Pozdrav ljudi, ja sam Eva. I ja sam Matija, a mi smo Traven. Ljudi, danas igramo Whisper Challenge, a ako ne znate šta je Whisper Challenge, odite googlat u tražilicu, ne znam di živite, nećemo ništa previše pričati, idemo odmah u igru. Ok, krećemo ljudi, ja me prostajala slušalice, ništa me neću. Jel me čuješ? Ja tebe. Da. Pa ja tebe volim. Može. Pustinja. Ja smo počeli. Aha. Pustinja. Pusica. Pustinja. Pusa. Pustinja. Pusti ga. Jel na P? Pustinja. Pustinja. Pa pusti ga. Nemoj ga pušta čovječak, drži ga. Pustinja. Pusica. Pustinja. Pustinja. Pusa. Pustinja. Pošta. Pustinja. Pošiljka. Pustinja. Pustinja. Da. Je. Da. Bravo. Ajde, dobio još bod za ovo. Ok, moj red. Čekaj, možeš sad. Plovidba. Volim ja tebe. Volim te. Volim te. Plovidba. Ja tebe volim. Plovidba. Droga. Ne, i nemojte to konzumirati. Aj opet. Aj opet. Isuse. Plovidba. Pogba. Plovidba. Drogba. Plovidba. Pogodba. Plovidba. Jel na P? Da. Aj popet. Plovidba. Potvrda. Plovidba. Požuda. Plovidba. P... Aj opet. Plovidba. Ponuda. Plovidba. Aj opet. Plovidba. Aj opet. Plovidba. Pogodba. Ja vidim pogodba. Plovidba. Plovidba. Je. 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 Ajmo dalje. Od drogbe i volim te smo došli daleko. Ali stvarno je glasna muzika, još slušamo neki heavy metal. Znači, ovo ću vam staviti u preporučeno. U recommended. Trava. Trava. Draga. Trava. Drava. Trava. Jel na D? Trava. Mara. Trava. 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 Dobro, ovo brzo. je bilo brzo, da? My turn. Helikopter. Izgubi. Helikopter. Oklop. Helikopter. Antilopa. Helikopter. Aj opet. Helikopter. Lopta. Helikopter. Ajde opet. Helikopter. Nogomet. Helikopter. Pogodba. Helikopter. Volim te. Volim ja tebe po 100 put, ali nije. Helikopter. Antilopa. Helikopter. Artičoka. Helikopter. Jel na A? Ne. Ajde. Helikopter. Helikopter. Ja vidim antilopa. Helikopter. Opet. Helikopter. Antilopa artičoka. Helikopter.
Nogomet. Ne. Helikopter. Rukomet. Helikopter. Ajde opet. Helikopter. Čekaj sam malo, sad se usporila glazba. Aj sad je opet, može sad. Helikopter. Avionček. A nije na, rekla mi je da nije na. Ajde opet. Helikopter. Helikopter. Da. Helikopter. Znači ja trebam Dobro. pričati u kameru Dobro. da vi ti skužio šta je. Dobre, ajde, možeš sad. Šta bi mogli sad? Šta bi mogli sad? Može. New York. New York. Kuća. Dvije riječi. Dvije riječi. New York. New York. New York. Kuhati. Dvije riječi. Ali rekli smo da nema dvije riječi. Male su. Maša. Mašo, pozdrav za tebe. Šta? New York. Dukati. New York. Kuhati. New York. Doručak. New York. Sad nema ništa, sad je tiho. Čekaj, sad još malo. E, sad možeš. New York. New York. Nju. New. Nju. New. Jel grad? Da. New York. New York, da. Dobro si. Ajmo dalje. Evo. Zašto se pomiješano uvijek? Bog. Bok. Dobro, ali to nije bilo. Jeruzalem. Evo opet. Jeruzalem. Dukat. Jeruzalem. Punac. Dukati. Bugati. Jeruzalem. Lutati. Jeruzalem. Je li imenica ili... Je li imenica? Dobro. Jeruzalem. Ajde dalje. Jeruzalem. Dukati. Jeruzalem. Gutati. Jeruzalem. Ajde, popo. Jeruzalem. Ruka. Jeruzalem. Lutka. Jeruzalem. Aj opet. Novca. Aj opet tako isto. Aj opet tako. Joj. Luca. Jeruzalem. Lucifer. Jeruzalem. Krunica. Jeruzalem. Lopata. A ne. Čekaj, ajde. Na J je. Na J, dobro. Jeruzalem. Johannesburg. Jeruzalem. Juha. Juhica. Jeruzalem. Ajde opet. Jeruzalem. Čekaj sad. Ajde opet. Čuje se pjesma iz slušalica. Ajde. Jeruzalem. Krupica. Jeruzalem. Čekaj, rekla je na J. Ajde opet. Jeruzalem. Jusuf. Jeruzalem. Ne, predam se. Jeruzalem. Jeruzalem. Isuse Bože. Evo da fokus. Dobro, sorry ljudi. Ne znam kad je otišao. Ali sad otišao? Ne, mislim da je sad dobro. Dobro, ajde, može. Dalje. Ona ima listu, ja to iz glave sve. Ja sam se zapisala neke riječi koje bi mogla, ali više nemam ideja. Pa ćemo sad mi te riječi malo. I pazi da ne padne kao malo Matija iza. Neće, dobro. Ajde. Šta bi mogo? Znam što ću. Slušaj. Venecija. Venecija. Kako jebate, ne razumijem. Da. Je. Venecija. Kako tako brzo?
Nisam bila sigurna, ali je sirnica u Venecija. Ma sam onda zato još jednom poslušala. Čekaj. Da krene. Može. Kalifornija. Trbuh. Kalifornija. Kroat. Kalifornija. A čovječe. A opet. Ja sam loš u ovoj igri, ona je bolja. Ajde. A meni je utrnula noga. Ajde. Jabuka. Javor. Davor. Je li neko mjesto? A opet. Jamajka. Jel na J? Opet. Tibor. Indonezija. Ajde opet. Njeni izrazi. Ajde. Ajde opet. Javor, ja vidim javor. Javorov sirup. Opet. Opet. Tibor. Ne znam. Šta je? Ne znam šta je. Los Angeles. Nego šta? Kalifornija. Javorov sirup. Isuse Bože. Zašto mi stalno fokus? Ja fakat ljudi vama, onak kad bi vam rekla, vi to ne bi skužili kao ono. Mislili bi da je to Javorov sirup. Kalifornija. Ajde, dalje. Čekaj, sad ide malo tiše. Možeš, Afrika. Avavu. Aljaska. Avija. Slavija. Da, ali nije to. Slavija je. Afrika. Avion. Afrika. Avilja. Avija. Avavu ja tebe. Jo. Avion. Avilja. Afrika. AVV. Afrika. Avija. Afrika. Alija. Afrika. Avi. Afrika. Čekaj. Može. Čekaš malo? Možeš sad. Afrika. Aviljan. Afrika. Šta je to što si bila rekla? Afrika. Šta? Afrika. Avilija. Afrika. A šta je Avilija? Ne znam, to čuj. Afrika. Avija. Afrika. Čekaj. Avilija. Avlija. Aflifa. Aha. Afrika. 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 Afrika, da. Je. Afrika, da. Afrika. Nadam se da ćemo jedan dan u Afriku. Jel može? Čekaj da smislim. A nešto još reći? Ma jedna nisam trebala u tom trenutku, nisam mogla ničeg se sjetiti. Dobro. Malo trebala sam. Ajde. Kofer. Kofer. Ma jebe mu. Da! Evo, nisam stvarno ništa čuo.
Slušajte sad ovo. Stewardess. Šri Lanka. Stewardess. Cucak. Stewardess. Tutankamon. Stewardess. Džigerica. Stewardess. Opel Corsa. Jedna riječ. Jedna riječ. Čekaj. Jedna riječ. Jedna riječ. Čekaj. Možeš. Stewardess. Kukac. Stewardess. Džukac. Stewardess. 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 Džukac. Stewardess. Svitac. Stewardess. Oranica. Stewardessa. Stewardessa. Nije kurac. Slušaj. Stewardessa. Stupnjevanje. Stewardess. Jel na S? Stewardess. Steward. Stewardess. Stewardiranje. Stewardess. Steward mali. Stewardess. Stewardesa. Da. Stewardessa. Ajde ljudi, stignemo još jedno. Ako budemo brzi. Ajde. Čekaj. Ajde. Ma hajde čekaj. Može. Može. Dvije reći. Ajde. Aurora Borealis. Tutankamon. Iako to je jedna riječ. Aurora Borealis. Ajde opet. Aurora Borealis. Ajde opet. Opel Muhaderi. Ajde. Auto kuća. Auto mat. Automat. Nemoj, šuti. Evo opet. Ma ne znam, šta? Čekaj. Nešto što ja volim, jako je šta bih htjela ići vidjet. Norveška. Aurora Borealis. A nije fora ovako kad Ovako nije... nas se mislio predat. Da, mislio sam se predat zato što mislim da je dosta već. Ljudi, ako vam je bilo zanimljivo, udarite jedan like, komentirajte ovaj video, podijelite ga, da snimimo još jedan ovakvog tipa i to je to. To je sve od nas ovoga puta. Imate jedan veliki pozdrav od nas.